En el centro de la Plaza de Santa Cruz se alza una cruz de hierro, obra maestra de forja sevillana, realizada en 1692. No estuvo siempre aquí. Originalmente, estaba en el céntrico cruce de sierpes con cerrajería. En cambio, en este mismo lugar en la Edad Media, se encontraba una de las tres sinagogas judías. Tras la expulsión de los hebreos, fue construida la iglesia de Santa Cruz, que dio el nombre actual al barrio, y donde más tarde sería enterrado Murillo. Derribada la iglesia en el siglo XIX, la plaza cogería finalmente la cruz que vemos hoy. El templete, labrado con flores y plantas, lo habitan en sus esquinas los cuatro evangelistas y dos ángeles que portan faroles y vencen a demonios con forma de dragones. Pero el lugar es aún memoria de aquella España medieval judía. Una pequeña placa en la base de la cruz es testigo mudo. En el mapa está escrito en hebreo: recuerda, Sefarad.